Catholic Church phai Tiprasha rokno kaito ni kokno pirma simia father haste ni father rok phai rung pirna ni samuni logi logi Tiprasha shikla rokno yak ni samung furungui baithani yakungo bachari manite kok borok hukumu mukubno forna bagai toke khai haktoro bolaimung manmani ashok gobangma Tiprasha rokni samung kaham khaima bai paiflaya jorani bagai halok boi langma sasoi thangmani father KJ Joseph koktishala mandai Catholic Parkel Luwajimung bai kha khamung panda songsa jakha pandawo joto rung srung naite Catholic no puito khainai rok phai kha khammate muito khailai pheka Father KJ Joseph SDB hinkeno hasteni joto lokorokno joto tiprasarokno sinibayo Reverend Father Kijaku Chenado Joseph SDB tabo hasteni lokorobai dai kerekha thangnai 25 August 2019 साल मारिबो o hayuni joto tongthok chathok naithok nuthok rokno yakare klang thangka bisi kabangma romoi hastini lokorok bai hastini hani brasati brasarok bai halok boi hastini mongko chokoti sei kalang thangmani hastini kok borok kokno kochoti sei kalang thangmani hastini hukumu mukumono kochoti sei kalang thangmani Father KJ Joseph SDB Father KJ Joseph SDB Puila 1992 pisibo Tripurani Moriam Nogoro Haphaimani 1994 pisibo Saint Xavier High Secondary School Bishramganjo Barjanawai samung tangmani Saint Xavier School rung nokno kusukti sathaniwo boniyak kotor tongo Rector ongmani bisingtui Don Bosco Hostel no naikol manibo Don Bosco Hostel no naikolte no Bishramganjo tongoino kokborok mani kokbai sanamjak toke mathia tei yarangni producer bo ongmani bo Father KJ Joseph Yagolo mathia ta yarang haste ganangai haktor ganangai hayung ganangai bolai mongman mani lokorokni Tiprasarokno vocational training center khulogoi yakni manai khani sinamnani pharangmani Father KJ Joseph kwangma loko hamprai tangbatang tangai ohani basarok bai belai kheno hamjak jamani mani kok borokno kaham kheno bo achai phemeni mani kok hai kheno kok borokno bahaino saiman mani hamjak mani kok borok sanai rokno bahaino asuke ohani basarok si samung khai meyako asuke oha phangse ohani basaroni bagi samung tang meyako kaisa borom ganang Reverend Father KJ Joseph asuke mari asik bumul regi kelang tangka Tiprasarok ni bagai abo pogoi tangjak naya Tiprasarok tangai 25 August 2019 salano ohayono yakari thangmani bo bini umor ongkha aforo dok chichar eba 68 bosor Shillongni Matthias Institute balang masa solango Ini sal sing pada kejana moito klai o konda klai dogo pada keje 1986 87 of hega abo besi 4 bosor unga bo tang hega asat bosor tribura dongoi bo podre por samung klai especially Bisranganjo non formal education mini busungdoi motamoti 1000 scholar driving samung training manga ebo kebangma beri sikri rot silai machine training manjagai
bo oroni tangmani ulobo bo borogno selai machine bairga motamoti 100-200 machine borga makina tebo welding motor mechanic kebang ma sikla siklero sakri manga samung manga kaisa livelihood manga to tebo bini bising dei o Tripurani Podreport am choini borro pohor manga e lekha pora manga pada keje se Tripura wo pula private unaided English medium school to mani Saint Xavier Patalegar English medium school unga abono +2 klai pada keje se bini interest approve bini political field officer kubang ma baya bro mani morogan besindoi first private sector first +2 English medium school changmani ma all school de hostel besindoi kubang ma sini sekelas sekelira yaga poraman ka tabuk abani besinga kubang ma tabuk engineer unga doctor unga e Podreport kotor boro bumaitan bani bagai bini contribution bo sini Tripurani bagai especially sini balai ke kotor bani bagai sing go jarawo bono muito kai bono hambar namu chunga e bini polani bagai sing suri namu chunga we bagai sini motani sini bodolni Podreport motani adangrok kai sing pandak layo e bo bini bagai suri Father name mungkin animal Father Francis baik Joy thangkha gelang mari Reverend Father K.J. Joseph o hayono yakar thangmabai haste Tripurani tipra sarok nobo yakar thangmabai kotor ma kaisa borom ganang achok thai bukjang thangka abo te lokorok supungui man laiklak abo pogui man laiklak rangsakni aikhorbai seina rjaknai bini samung bini mukumu bini tangbiti rokno Kokti সাল 22 সেপ্টেম্বর 2019 Mandai Catholic Pastoral Council ni bakhakti bahino songsa jakha khama panda moito khailema panda Kokti salobo kabamo tiprasa lokoro bono paiplaya hambai khak sangma boromrima kholoma poito khaima te boni samorokno moito khai mukti mosok laikha khama kok salaika khariok lema kok salaika ini actually sini taman sanai kasuk sa Father K.J. Joseph जों bono wakirai bo hono Father both thangnai 25 August theimani o salno rugino जों thini bono sini Mandai Catholic Pastoral Council lingai जों boro buthumui bini folani khak sangmani bagi जों boro panda khlailai dongo tamni hinba जों saimono o jorao o Father K.J. Joseph no tamanai sini hasteo sini dofani bisingo lam phunuknai bo honmano oboni bageno जों bono bini kebangma samung sini bisingo tongo o samung rokno जों tabuk bo bini khlaibe samung tongko oboni bisingo जों saimono bo matia hai cinemano khlaimani bisingo asik kotor sini dofano sinema demani te yareng cinema te omhai kabang bini samung sakangke sabaiglak paiglak te sini dofa obo tamon sanai bo hai Father sing bai baksa asike sing bai close sini dofa bai asike bini hamjak mung tongo oboni bagino sing o jorao abu baseng kai torno sinui mano lobui mano bini o samung ni bothaino hani mano oboni bagi sing o joro tini buthumui sini counseling ngai koroksatai korong ngai sing oro buthumui bini polani khaksang mani bagi sing o panano lailai to Lukunok tang ko bungna musu. sini actually kuhino sini Father ni kabangma samung tabugo khlaibe tongo omahai samung bo khlaibe tongmani o samung no sing o jora o bini unuksak samung no sing khaina nangnai ei sing buskang go tebo kai torno foito khlaina nangnai tamnin ba jisu sawe tongo bini hani bagi wansakdi bo naimati tong yasek mani rokno mannai o kok kubuino o kok no sini bisingo sini do nango
어버노노 성 가바이 쿠바이 어조라고 타마나 사클라나 무슨거 성 저토노 디펜 보노노 마카네 가보 trôi thác khả cứ lang mari langma sasoi thangnai Father Keje Josepno lokoro khasuk sa angjagai hani basaro khasuk sa angjagai bono wakhire nibo mung phare rilebe mani phia wakhire ni ringjagi bo khatiya kharoya teibuse tiprasar lokorokno hamjak langmani Reverend Father Keje Joseph saimanya orangjak tripura hanjak thanewo obhaike Reverend Father Keje Joseph haike hani basaro ada asaino masamusu phia boni hastini takhok phaye boni kok sanai takhok phaye sini hastini kok srangai sini mani kok srangai sini mani kok no kochuti salangkha chongno borom re langkha hani basaro no borom re langkha hani laibuma mukumo hukumu rokno je mansak phoari thanglangkha phieba hostel lokorokni thani bo mungsa samlanglia bo mungsa mugo manlanglia ke thangkha Reverend Father Keje Joseph bono kok triparani phasingti pai playani hamjakma khairokma sibai te kholomong ya pharo te boni pholano kaitor matairo khaksang rithun abono sano Bureau Report Kok Tripura